que compramos esta interfaz Pangolin. Amigos de Capital Sonidera, bueno, pues hoy está llevándose a cabo la Expo Soundcheck en el World Trade Center y pues por cuestiones de trabajo, de ocupaciones no habíamos podido ir. Hoy es el último día y pues bueno, vamos para allá, vamos corriendo a ver si alcanzamos todavía a ver algo en los stands, a ver qué podemos observar de algunas ideas que traemos en mente. Y bueno, los invitamos a que nos acompañen, los tiempos son cortos, pero vamos a tratar de traer algunas imágenes y les contamos cómo nos fue. Capital Sonidera. Capital Sonidera. Bueno, pues mis amigos, aquí tenemos el stand de Simprolight, una de las empresas que, bueno, pues han crecido mucho en la industria del espectáculo. Y hoy aquí tenemos la presencia de Apolinar Silva, Polymarch, dentro de su stand. Bueno, pues aquí de fondo, amigos, tenemos el stand de Body Light, una iluminación de verdad impresionante, unos colores que pocas veces se ven. De verdad, felicidades a la gente de Body Light. Bien, encontramos a los amigos de Interlaser y ellos nos muestran pues una interfaz Pangolin en la cual teníamos interés ya de hace algún tiempo, así que vamos a echarle un vistazo, vamos a ver qué nos explican, a ver si la podemos comprar de una vez aquí con ellos.
Bueno, pues amigos, ya estamos de regreso. La verdad es que como ustedes vieron en el video, pues no pudimos tomar muchas imágenes. La intensidad de la luz es complicada, se cruza mucho la gente, vamos, al final eso es una algarabía. Pero bueno, venimos muy contentos porque compramos esta interfaz Pangolin, la cual ya veníamos buscándola de tiempo y nos comentaron muchos datos importantes sobre algunos clones y varias cosas. Entonces encontramos lo que supuestamente es la original. La verdad nos la dieron a un precio atractivo, gracias a los amigos de Interláser, que por cierto aquí nos dieron algunos folletos. Y bueno, vamos a ver si hacemos una segunda parte donde probemos la interfaz, donde la echemos a andar con nuestro láser, a ver si nos resulta, y pues por ahí investiguemos algunos tips más. Agradecemos a la gente que encontramos allá en Soundcheck, que nos atendió muy bien. Encontramos a varios amigos también de visitantes, otros en stand de expositores, así que a todos ellos muchas gracias. Así cerramos este video, amigos. Estamos en línea a través de Capital Sonidera.